Hello, hello, abakunzi bacu banje bacu mukomeza kudukurikirana kuri zino mbuga zitandukanye, na cyane cyane hano kuri no page yacu Mr Julius 257 257, sorry. Ndagusabe basi wewe utarakora s'abonner canke follow, uyikore, tubandanye na entertainment yacu. Hama kuba bishoboye, muje kuri YouTube kuturaba, ni izina ni Mr Julius 257. Let's go guys, let's go. Uyu munsi nkuko mubibona, nabazaniye inkuru ishushe muri no minsi, ishushe nk'umuriro warahe. Mwibaza ko ari yahe? Turabona hano Chimamanda Moses, bavuga ko ari we yaroze canke yatumye Demana Taylor 6 Demana, muramibuka kuri Plateau des Stars. Okay, muramubona uyu nawe ni Joshua, uyu Prophet Joshua, nako ari musi ya Chimamanda. Uwo yarishikanye kera, yavuze ati: "Ah, Chimamanda, mbabarira, Jesse nkeneye kuba nka Demana." Rero abamaze kuba nka Demana, henga bareka aka gakiniro tugatangure, turabe ukuntu vyagenze. Je munkurikirane, mufate n'amasaha nk'abiri gusa, no mufate imisegonda 2 gusa, 2, mufyonde follow ngaho hejuru. Hama abakoresha YouTube naho mufyonde hajya kuri subscribe na like. Hama tubandanye na Chimamanda, yoba ari we yaroze Demana. Reka tubirabire hamwe, turabe ukuntu vyatanguye niyo vyahereye. Twagiye. Uyu ninde? Ni Sugu Suguru, Prophet Joshua na Chimamanda. Uracishije bugufi, amujugunya kwa Demana, muga arahuzana yaciye kwa Chimamanda bayakinya. Rero sinzi ukuntu rero ka Tairo 6 Demana kari gahagaze neza, kaca kaja aho kamena urutwe kwantuze, karukiye mu bwami bw'abasazi. Ndayahoze nawe Edison, ndayahoze nawe hengo, nawe nyene yarigeze kuza ngo yihange Chimamanda, nawe nyene hehe ari mu kwakirwa mu bwami bw'abasazi. Haca haza rero Modeste Prophet Ambassador. Nawe nyene hagiye iminsi bivugwa profesa, ibintu nyene bitavuga, nyene bitaje hirya no hino, ngo ibikahera, ngo Burundi ngo nibwo buzohuza u Rwanda na ngo na Kongo, ngo ibiki, ngo nahavuga ati ngo itariki 20 nta n'umwe azopfa. Mugabo uwo munsi baca barapfa ibiki, baca mwita yuko ari rofa ikibwa. Mu gihe bariko bavuga ko ari kirofa canke ikibwa, sinzi ubundi yaciye aza, nyumva yaravuye, nyumva yarahazi iki, ntumbaza mba yamusororeye ngo aje kumene ngo igitwe ca Chimamanda. Sha ninge turabe uwaciye yisokorora yabaye nde ngaha. Sha uno munsi muranyica. Enge ndawundi yaciye aza n'igitwe, murakibona ngaha, mwakibonye, henge ko kirakunze, mwakimenye, ni Simbizi wa Semavumba. Yes. Oh, muramubona ubu Simbizi wa Semavumba. Rero we yari kwisi yo kwamamaza amazi, gacaca kuri Chimamanda, bifasha gushigikira ababa ibi birofa nyene, nyumva ari birofa, ntumbaze ico ntavyuzi. Mugwana Chimamanda yaciye amujugunya, we yagiye direct mu biganza vya Demana. Demana, tugusaba umanze umwakire, uwo manze umushikane, umwandikishe, umuhe n'ubwete bw'abasazi, kuko vyaciye bimucanka neza, kuko n'ama commentaires yose yaguma yamutuka, yamutuka ati: "Wewe urirofa, Simbizi wa Semavumba." Hama karako, mumbabarire, naho ubutaha. Sorry, I can never be there for you. You're a bad friend. I'm sorry, I can never be there for you. You're a bad friend. Usinipe pressure, go away. Don't you for me. You are my bad friend. I'm sorry. I'm sorry.